caleg DPRD Provinsi, DPRD Kabupaten Kota berstatus mantan terpidana korupsi. Satu, Partai Gerindra. Dari Partai Gerindra, caleg DPRD Provinsi 3 orang, caleg DPRD Kabupaten Kota 3 orang, total 6 orang. Dua, PDI Perjuangan, caleg DPRD Provinsi 1 orang, caleg DPRD Kabupaten Kota tidak ada, total 1 orang. 3. Partai Golkar, caleg DPRD Provinsi 4 orang, caleg DPRD Kabupaten Kota 4 orang, dengan total 8 orang. Partai Garuda, caleg DPRD Provinsi nihil, caleg DPRD Kabupaten Kota 2 orang, total 2 orang. 5. Partai Berkarya, caleg DPRD Provinsi 2 orang, caleg DPRD Kabupaten Kota 2 orang, total 4 orang. Partai Keadilan Sejahtera, caleg DPRD Provinsi nihil, tidak ada, caleg DPRD Kabupaten Kota 1 orang, total 1 orang. Partai Perindo, caleg DPRD Provinsi 1 orang, caleg DPRD Kabupaten Kota 1 orang, total 2 orang. Partai Amanat Nasional, caleg DPRD Provinsi 1 orang, caleg DPRD Kabupaten Kota 3 orang, total 4 orang. Partai Hanura, caleg DPRD Provinsi 3 orang, caleg DPRD Kabupaten Kota 2 orang, total 5 orang. Partai Demokrat,